Lawak. Tambok. Berburu pada hari Selasa di Kukuak Ateh. Semoga basoso. Jalan lalu. Awaknyo tingguan tu, Pak, jo nda. Inyo jalan. Tabang. Kate, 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 kate. Kate, be. Jauah, jauah, jangan tinggal. Yo. Taruih! Ini biaso naiak kato di batang gadang tu. Dakek tu. Iyo, ini acok lintis tu. Tu ah, urang heboh banget tu. Urang kato lah, Pak. Tu urang lah heboh tu. Nah. Ini tori naiak kato, Pak. Nampaknyo lain. Nampaknyo. Ya, nampaknyo san, abang, ah. Alun amin. Ayo. Alun jaleh. Ya, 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 lu, Roger. Dia, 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 dia. Pasang. Bawah ko. Hah? Agak nah. Ya. Tinggang lojer. Kasper. Takajuik di urang surang kateh tadi tu, mungkin bapak nak manyarang tadi tu. Diok, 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 Mak. Ndak lah tahan sini. Ah, minta bayar. Ati bolo bawaten deh dia. Kumbang, kumbang. Iyo. Kalau dari pajuik ka bawah tu tadi. Ka bawah, agi lah, nyo kon di, dapik urang di ilia mah. Ya, ka bawah lah, agi. Urang bakajam, ah. Ado ciek lai bawah. Ado ciek lai bawah. Kajaran. Pocian anjiang tu ya. Pocian anjiang. Wah, jadi batang kayu tu, ah. Kajaran di bawah. Nambek buka, Pak. Ya. Ilang salah. Bawa kamari. Bawa kamari. Taruih! Dan si Pontong baliak dari jalan pertama. Bawa kamari, Damang, bawa kamari. Bawa kamari, Damang, bawa kamari. Bawa kamari, Damang, bawa kamari. Agiah tu. Tuh, baliak, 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 baliak. Dapek ka baliak. Bau ka ini, kapu sendiri, talapik sendiri bau ni.